kaThixo. Izamncedekela ube enkanti. Whatever thoughts that they may come along into your mind. Hallelujah. Lifike ilizwi lizi-align. This one is against the word of God. Oh my God. This one is against the, because the word of God says. Hallelujah. Amen. Sajila phaya kuncwadi kaLuka chapter 2 verse 40. Sajila nencwadi yokuqala kaSamuel chapter 3 verse 1 up to verse 9. But sathatha no verse 7 1 and 7. Phaya sikhombisa abantu abatsha ababili indlela uJesu akhule ngayo, njengenkosi yethu, how he grew up, Jesus. Hallelujah. Because naye wayengumntwana, wayesenyameni njengathi. Amen. How he grew up. Lithi ilizwi lenkosi, wakhula umntwana, womelela emoyeni, ezalisiwe bubulumko, nobabalo lukaThixo luphezu kwakhe. Into zintathu oziqaphelayo pha. Khula umntwana enjani? Esomelela phi? Emoyeni. Ezalisiwe bubulumko. Kanti nobabalo lukaThixo laluphezu kwakhe. The child grew up in the spirit, filled with the spirit of wisdom, and the grace of God was upon him. That's how our King Jesus grew up. Jesus is God, but he has to grow in the spirit. Umbuzo uthi sigobani thina kwasinakhula emoyeni, inkosi ngokwayo kwanyanzeleka thina ikhulu. Okwesibili sajonga umuntu omtsha ofike ngelishwa sekudrayi ebandleni, uSamuel. Siyamazi uSamuel isitori sakhe, ngumntana womthandazo. Umama wakhe wenza covenant into yoba Thixo lo mntwana ngaye ndamnikela endlini yakho. Wamnikela. Ekunikeleni kwakhe ufika ngelo xesha kudry kuthiwa the word of God was rare. Laliqale kakhulu izwi kaThixo ngela xesha. Elungiselela enjalo ufika kwi-situation apho ilizwi lingathethwa khona. Onyana baka-Eli besenza izinto endlini kaJehova. Onyana bombingeleli. Hallelujah. Uverse 7 uthi uSamuel wayengamazi uThixo engalazi nelizwi likaThixo. Sizamubonisa indlela yokukhula komuntu omtsha. Malibonga ngale Nkosi. But uThixo njengoba ekusindisile nje ukusindisele ngenjongo. Akho apha by mistake. Akekho umuntu olapha by mistake. Wonke umuntu olapha uze ngepurpose kaThixo. Hallelujah. Jongana kufika ixesha lokuba uThixo afulfile ipurpose yakhe ngoSamuel. uSamuel okhule kabuhlungu engalazi ilizwi likaThixo, engalazi nevoice kaThixo. Uyalungiselela nje qha.
Malibonga malenkosi. Kodwa uThixo wambuyisa. I-evidence yalonto uba ebengalazi izwi kaThixo. Namu Samuel esabela ku-Eli xa ibizwa nguThixo. Instead asabela kuThixo, yena uyosabela ku-Eli. Because akayazi voice of God. Sathi umuntu omtsha ebutsheni bakho yazi voice kaThixo wakho omkhonzayo. So that ungamixi izinto. Hallelujah. Ungakhathwa. Kungabikho lula to be misled. Umuntu aze kuThixo kanti utsotsi. Uzotsotsa qha uze ngalento uzibiza ngayo. Hallelujah. You are like a friend in the word of God. Ati no uyafika ukwazi ngaphakathi kwakho nikwazi i-align le nto ayithethayo. Noba akhona. Yes, i-approach uze nayo. You see? uThixo lo ndimthandayo kodwa ikhona into ethi no. Malibonga malenkosi. Amen. Now, is Adam from somewhere? Sisabela kunjani ku-Eli ngoba sazi u-Eli asiyazi ivoice kaThixo. Laphinde Eli okwesibili ivoice waphinda wasabela lithi xa kuhamba bolana. Now the result okwesibili no. Might be this boy ibizwa nguThixo. God is calling him. Now uthi ke ngokwesibili I'm empowering, I'm mentoring. What wayiphindile ilizwe lafika. Uzuthi thetha Thixo ngomama. Amen. We are mentoring. We need mentors zabantu abatsha. Because abaka experience lento. Amen. Siyabadinga abantu abesebe experience uThixo basavele enkonzweni zabantu abatsha. Because banganinzi oSamuel apha ekunika bayo ngabo ngabazali. Malibonga malenkosi. Kodwa abanga experience uThixo. Kudingeke ke ngoku o-Eli abakhona ngaphakathi to mentor them. Wamentorisha u-Eli yafika ivoice for the 10th time. Wathi thetha simamele isicaka sakho. Wathetha uJehova. Hallelujah. Kwaqala ke ngoku kwakunxibelelwana. Ebomini bakho you must have that experience, that encounter with your God. Ngoba i-experience eyodwa leyo ongasoze uyilibala the day wawuhlelwa ngumandla kaMoyingcwele u-experience uThixo empilweni yakho. Yinto that you will never forget. Hallelujah. Uthi noma sengasanzeki kwathi ukuthuthazele noma sekudrayi kangakanani empilweni yakho uthi Lord kandincede. Hallelujah. Ikhona into okwandivisa yona incamisa ngencasa. Kodwa xa uzange wa-experience nto awuzufuna nto ngoba you know nothing. Amen. Asiva uYesu uba uSamuel wayebhizi efuna uThixo ngoba wayefika kudrayi endlini kaJehova. Amen. Amen. So wayengena impassion yokufuna uThixo because kange experience ento. Amen. Now sathi ke yindlela efuneka sijonge kuyo singabantu abatsha. Amen. Model
lenkosi yethu uYesu. Mawubonga igama lenkosi. Amen. Sabuya sajonga the vision yabantu abatsha ngoba these topics are more inclined kwi-organization indoba the background, the origin and the purpose of the youth service. Hallelujah. If you look at the objectives, you look at the vision of the youth organization, it develop the young people spiritually, emotionally, socially, and economically. That's a vision. That's a bigger picture. Umntomtsha ekufuneke eyiachievile ebomini bakhe akhule kwesikamoya. Morals, indlela yokuziphatha is very important as a Christian. You see, socially, ukwazi ngoba uhlala nabantu awuhlali ezulwini. Uhlala emhlabeni. How do you socialize? Because lapho siwina khona ekuhlaleni. Amen. And lastly, economical, so that umntomtsha akhule, hallelujah, balanced, kwazi ukuziphilela. Amen. Abantu today sebebathi hey la nkonzo ikonza abantu abafundileyo kanti le nkonzo ikhuthaza imfundo bafunda ke abantu. Malibonga ngolenkosi ayisonganga zandla le nkonzo ikhuthaza abantu abatsha babe njani babe economically developed so that bakwazi ukuphila kakuhle ngoba kubuhlungu ukuphila ungekho economically developed. Ungashumayela emini uhlezi estratweni ubiza umemeza uYesu, there comes late bathi abantwana mama sihambile kuyakwenza late ngoba xa ushumayela wona ufana xa ufika endlini abantwana mama sawutya ntoni tata sawutya ntoni utata apasa ibhola kumama uya phaa kumamthini apha esitratweni oba nje asirhecele ngomgubo isitya somgubo okwepapa kulale kutywe nje papa mama xa yefika mama xa yocela mose uba kwi-humble position awunawuthi uzocela endlini mora masa uyasenza uzinto zonke usazothi xa uYesu uzinto zonke kuyanyanzeleke xa ufike ube kwisimo sahlukene sasemini emini ubudlokova amandla ehleli phezu kwakho ukhoza umsindo zayo ngoku uzazithoba kwam ukhoza kumsindo zayo nesa akhonto ukutya okwabantwana awukwazi ukungqina awunakungqina kaloku awungqini kade ufuna ntoni xa uYesu ezinto kuyanyanzeleka torho ube hambo besisiaramanyana uhle ungayithethi into uyithethe bini phaa esitratweni isizathu yintoni awukho economically what balanced. Amen. Umeza kakhwela zehlela ke ngapha kuwo. Hayi meza kuyafuneka ibe ngathi siyathandaza. uYesu ngoba uqala ukuvuka bawungqina uYesu izinto zonke. Andi ya ubaba babungqina ba athi meza kuyafuneka ibe ngathi siyathandaza. uYesu akuncede uzinto zonke. Sotanyoka hallelujah. So sithi ke abantu abatsha bethu mabebe balanced. Bashumele gospel benjana be balanced. Ngoba lithi lizwe lenkosi
mayibe ngabo beza kuthi abazocela ingabe sithi, so that xa ifikile ezocela une-option yokumthengisela uJesu. Uthi mesa awunakutshaya uYesu, undibona nje mesa ndincede uJesu. Yani mesa udesperate ngela xesha utsho na mesa ndisho nyani mesa nyani ubona nje ndincedwe uJesu. Yiplatform yokungqina ke ngoku umhlaba ungovu unjani, kodwa ukwazi ukungqina inguwo oyongqina ayikwazi. Masizilungiseni ezo zinto, otherwise igospel ayizuhamba ngendlela ifamily ihamba ngayo. Hallelujah. Sathi ke in short, ezi topic zonke, if you can summarize them, zithi ukuthi umuntu omtsha must be developed. Spiritual what? Developed. Masikhuleni phi emoyeni. Omtsha makakhule phi emoyeni. Why? We must grow in the spirit as young people. Safunda John chapter 4 verse 23 and 24. Uza ilixa nangoku selikhona apho abantu bakumnqula uThixo ngomoya nangenyaniso. Kuba uThixo ufuna kanjalo ukumnqula. He's looking at such people. Sathi sibonisa amaxesha amabini, ixesha elizayo, i-future, and the present time. Maqondongale Nkosi. Kuthiwa abezayo baza kumnqula uThixo ngomoya nangenyaniso. Watch out wena mntu songaphakathi. Kuzawufika amahashi ezomnqula uThixo into ezigabadulayo. Uzaba nomoya. Ubuhleli nje akumnqula uThixo ngomoya nangenyaniso. I'm telling you, uzaba nomoya. Manu sithi hayi sasifike sinje nathi. Maqondongale Nkosi, uxakene nento awukwazi ukunceda ngokufike wedlula kuwe. Ngoba ngabesiprofeto kuthiwa kukho ixesha elizayo apho abantu baza kumnqula uThixo ngomoya nangenyaniso. Ibuye ithi nangoku, and now is. Ayithethi ngelizayo, ithi and now is. The present one itsho ukuthi thina sebengaphakathi. Nathi sikwalihlobo lokumnqula uJehova, lokumnqula ngomoya nangenyaniso. Ithi ke ngoku ayigqiba la verse, uverse 24. Kuba uThixo ungumoya. Asikwazi ukumnqula uThixo singekho kumoya, ngoba yena ungumoya. Kuzakwenzeka i-contradiction. Jesus. My God. Hallelujah. Kuzakwenzeka i-contradiction. Abantu benyama banqula umuntu kamoya. Because God is a spirit. Therefore, all those who worship Him must worship Him in spirit and the truth. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ungavumi Jesus. ube mphumphungu edrinka eJehova. Yamaphuphu. Jesus. Nanto ntakisalo yamasi. Abolusi. Xa besolusa kayathanda babuka ubuthongo. Phayini alala avuka inkomo engazazi noba ziphi.
mame abolusi into abayiqala abayizingelayo bazingela umnyiki mozophumpu obrownish akakhangeli ngoku ufuna icebo into yoba i-direction zayifumanaphi khangela phumphumbu ke ubhontshontsho utsoro apha phambili intloko lena yakho une-segment uqolile unkabi xa umbambile uwamacaro nje wena uyathetha ke ngophumpum umthombi phumpum zinkomo seka okayithokozela uqondile kanene beqala wabheka kwecala nobasengayo babhalile ubuze direction kuphumpum because you have lost the direction. Athuthipo ehlile endlini yakhe kukho abantu abaphumuzayo batsala indaba ubona ukhala abayazi bakwenzeka baninzi okena balapha ngaphakathi abangamaziyo uthixo endaweni ethi Nkosi ungandishiyi sokhona nguye sokwabhila ngabe ufikile ndiyaduma nawe wena uzawuthola njani you never experience you never experience ubona abantu abalilayo nje cha ungeke experience something kayiba ndinakathe ikhukutha kadola athi Nkosi ungandishiyi ungandishiyi mo ungandishiyi uyazana nale uyazana nala amathambo athi siyayikhumbula laa nto siyayikhumbula nantsiya ndiyayikhumbula Nkosi ungandishiyi babo yisafety yakho mntu omtsha to be spirit filled wandixelela inyani it is your safety it is your way to connect with your God because he is the spirit the God you worship is the spirit he is the spirit there's no way that you can worship God will be carnal state and will be spirit state there's no way we said yesterday ubuchaba sathi ke Inkosi sinceda sizawungena kasifundele Romans chapter 8 sinceda Nkosi Romans chapter 8, yeah from verse Psalm verse 11 Romans chapter 8, verse 1. ukuze ixesha lingashiyi ngawuthathe uverse 1 uthathe no 3 Verse 1. no uthi I mean 1 4 then 6 up to 11 1, 4, 6. yes So now there is no condemnation for those who belong to Christ Jesus. And because you belong to him, the power of life-giving spirit has freed you from the power of sin that leads to death. Verse 4. He did this so that the just requirement of the law would be fully satisfied
died for us, who no longer follow our sinful nature, but instead follow the Spirit. Verse 6. So letting your sinful nature control your mind leads to death, but letting the Spirit control your mind leads to life and peace. For the sinful nature is always hostile to God. It never did obey God's laws, and it never will. That is why those who are still under the control of their sinful nature can never please God. But you are not controlled by your sinful nature. You are controlled by the Spirit if you have the Spirit of God living in you. And remember that those who do not have the Spirit of Christ living in them do not belong to Him at all. Can you bless the word with me? Our living is now. Bathandeka ngenxa yexesha lisilimazile ixesha. Nikwa ngexesha elifanele uba sivale inkonzo yokuqala ngokwalo. Ya, lisilimazile ixesha. Mandikhwele nje imigca embalwa sabuya siyilungise as we go phambili. Amen. Ukhona NIV version kule chapter sifunde okanye New King James version. Now, mamela ke bathanda uverse 1 yamthanda. Ithi ngoko ke akukho ukugwetywa kwabaKristu uYesu. Ubujonga phaya kule phaya kwi-English there's comma. Yeah? Amen. Ingozi yethu uba siphelelise kula sentence engaphelelanga ngoba samkele uYesu. Therefore there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. There is no condemnation. Abantu abamkeleyo uYesu, there is no condemnation. There will be no judgment. Ezabafumana abantu abamkele bona uYesu. Amen. No condemnation. That is why steps of God ubafuna kwamkela uYesu. Wahlukane noMgwebo. Yindlela ubale kuMgwebo. Indaba yokwamkela bana Yesu. Kodwa sasivakalisa siphelelana. Ingozi kuba nje umepha awuYesu ndabamkela. Umekukhona umwa ku full stop kusinga. Not kukhona. Ikhoma sisiphumlisi. Into yokuqhubekeka ke. Umamkela uYesu. Ithi qhubekeka. Ikhona into efuna ubonwa bengona apha ehambile in your walks. Nansi indaba ke ngoku. Thina yes uYesu mamkela, but how are your walks? How do you walk? Nyathela njani? Akukho ukugwetywa kwabakuKristu Yesu kwabangahambiyo ngokwenyama. Yasiveza statement siyabuya ngoku. Akukho ukugwetywa kwabakuKristu Yesu abangahambiyo ngokwenyama. Flesh. Abahambi ngokwe-flesh. Ithi abahamba ngokomoya. The Spirit must lead you. As you walk, the Spirit must lead you. Eating and eating moya is a priority. Having accepted Jesus as your personal Savior, but you must be led
walk according to the flesh, but they walk according to the Spirit. Look at the works. Yes, you have accepted Jesus as your personal Savior, but look at the works. Look at the works. Look at the works. In a pushing back with condemnation. So he escaped in condemnation. But your works takes it back. Hallelujah. Amen. You have escaped the condemnation, Oh my God. the judgment, by accepting Jesus as your personal Savior. You have escaped the judgment. But your works, how are your works? Ingozi isibamba apha ezinyaweni. Nansi into ezinyaweni. Bakusapha. Nansi into ezinyaweni. Siyayiva luyithetha. Nyawo. Sithini sithetha le nto ithethayo. Inyawo. Jesus. Hey. Inyawo. Hey. Nkosi mayisincede inyawo. Into yokuhlula inyawo is the Spirit. Hallelujah. Because Jesus are bringing direction. The Spirit will give you direction. Inyawo nyathela kwingqondo ithi nyathela khona. Ibithi ingqondo hamba uyokhalela ichocolate ngayekuye kwaShoprite. Ngiyakuzela kwaShoprite na. Akuyikhalela ichocolate uyayiva incasa yayo emlonyeni. Kodwa you and ananayo imali yayo andinayo imali echocolate. Kodwa ke anakwenza indlela. Papa Shoprite. Yeah, ungene nawe kaphithizela. Yo, kanye yo. Chocolate mint. Uthi kayibeke entwemini izinyibeleke. Kudala ekunokusela ingqondo isitsho. Ingqondo yanika instruction. You'll get this to Shoprite and it's a walkable distance. And you're going to Shoprite. You'll get what you need. Each ingqondo. Hallelujah. What does your Spirit say against that? Yo. Uthini uMoya? If akekho uMoya, it will be an unfortunate situation. Hallelujah. Ungene kwaShoprite njengabantu akuzwa abantu uzothini. Uyangena, uyakuvula uShoprite uba kungenwa, ubuyayazi ukuthola imali. Kungangena umuntu ubona imali uShoprite. Hallelujah. Forgetting into yoba i-eye inemehlo. La chef uhamba kuthi mawubonwa ngapha nangapha kwikhamera. Kukho baphaya eofisini ababukayo abanibukayo phakathi. That hey, wenza nasi sandla. Ingqinile ikhamera. Njengoba uzulisa nje nabo bakujongi. Xa usondela ngasathileni kuthi sister godlula lapho uthi okay and you show up house akulendele bongenza phe office afika xofa athi bring xofa usicela ukujonga la lethi ubani team job ufeze ungekanye pha wena ufanele use TV okay good yeah yes team okay fine see you